Shalom, kekelengen Tuhan, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda mari sibengketi kebaktin pekan doata wari si pelimaken, i ja kita idilo guna ertoto, gelah ngasup kita nggeluh encidahken sura-sura Kesah Dibata, bage pe nggeluh kita bagi sura-suraken Kesah Si Badia. Raduken pe, ngasup kita njagai kinirsadanta, radu keras perpulungen i bas ndahiken keputusen sidang Majelis Sinodeta, e maka mari sipindo gegeh man Tuhan, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa. Enggo banci ibengketi kami i bas paksa enda kebaktin pekan doa berngi si pelimaken enda. Ajari kami, Tuhan, arah kataNdu, segelah kataNdu e ngasup mbentuk bage pe mbabai kami i bas ndalani kegeluhen kami, ndalanken bagi isura-suraken Tuhan i bas kegeluhen kami. Kam dage Bapa si erkuasa i bas kegeluhen kami, segelah kata si idengkehken kami i bas paksa enda rehna i bas Tuhan nari. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas kebaktin pekan doa wari si pelimaken enda, ibuat i bas Galatia 5 ayat 16 seh 26, bagenda Kata Dibata batang belinna. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukuren secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, perampus dingen kepentingenna saja ngenca iukurina, erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai maka, kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagenda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia setia, meteruk ukurna, dingen ngasup engkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang, bagi me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna, bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah si tokoh-tokohen, ntah pe si cian-cianen. Seh jenda pengogen kerna Kata Dibata. Galatia 5 ayat 16 seh 26 ngerana kerna ngikutken sura-sura manusia, tapi ngikutken sura-sura Kesah Si Badia. Dua hal si berbeda, tapi genduari kekelengen Tuhan i bas renungenta. Galatia 5 ayat 16 seh 26 enda, i ja Rasul Paulus mpersingeti kerina kalak Kristen i perpulungen Galatia si tek harus kin nggeluh bagi sura-sura Kesah Si Badia e, labo sura-sura ukur manusia. Sebab adi Kesah Si Badia si negu-negu, buahna tentu si ngena ate Tuhan. Ayat 22 seh 23 ngatakensa maka ulih Kesah Si Badia e me lit kekelengen, lit keriahen dingen kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, bage pe meteruk ukurna dingen setia ras ngasup engkuasai diri. Enda me si jadi temata i bas pekan doa berngi si pelimaken enda, meteruk ukur dingen engkuasai diri. Si enda kerina, Paulus ngingetken kerna kalak si enggo si jadi sikerajangen Kristus Yesus. enggo ngaloken kegeluhen si mbaru ras menang arah kuasa dosa erkiteken kematen Yesus i kayu persilang ras Kesah Si Badia mereken kegeluhen. E maka lagu langkah pe harus rikutken peraten Kesah Si Badia, e me la banci meganjang rukur. La banci si tokoh-tokoh, la banci si cian-cianen. Enda me biak-biak kalak si meteruk ukurna, lit relasi ras Dibata, relasi si mehuli ras Tuhan arah pertotonta, relasi si mehuli ras pasangen geluhta, ndehara, perbulangen, ras anak-anak, si metuata, orang tua, kerinana relasi e mehuli, sebab enda me ulih Kesah Si Badia e, lit kekelengen. Kekelengen e hal si la pernah banci ipatahken i bas kuasa-kuasa perukuren manusia, si mbabai kita gelah lanai ngikutken bagi si ngena ate Tuhan, tapi tetap ngasup kita ngkuasai diri, e me kalak si meteh kai si jadi tujun geluhna, e me kalak si ngasup ngkuasai diri. Meteh kai si jadi tujun kegeluhen. Gelah banci sieteh kai si jadi tujun kegeluhen, meteruk ukurta. Mindo penampat kita man Tuhan, arah pertotonta, seh maka banci siidah uga keleng ate Tuhan man banta, seh maka kita pe ngasup engkelengi Tuhanta. Keleng nandangi Tuhan, keleng nandangi gerejata, keleng nandangi isi jabuta. Janah i bas kita engkelengi dirita jine pe ngasup kita tetap engkuasaisa. Tetap kita ngargai dirita, ngargai kerina sekelewetta, terlebih-lebih ngargai Tuhanta Yesus Kristus. Kenca Paulus nehken Berita Si Meriah ku perpulungen Galatia, nterem enggo jadi Kristen. Tapi lit ka kalak Kristen e si lanai ndalanken bagi si isuraken Tuhan, bagi si ngena ate Tuhan. Jenari isehken Paulus maka kalak si enggo tek man Kristus enggo ngaloken Kesah Si Badia, ras Kesah Si Badia e ibahanlah si negu-negu kegeluhen, nampati, gelah banci kegeluhenta si banci mbabai kita la bagi ngena ate Tuhan, e me kegeluhen erlua-lua, kegeluhen gesuh, enda banci siidah kengasupenta secara manusia. Tuhu-tuhu, la kita ngasup ndalankenca, lanai kita meteh mela, nembah ka kita man berhala. Enda mungkin kata si banci peseh man banta, nembah pemujaan selain Tuhan. Jadi segala penyembahan-penyembahan, erbahan ilmu sihir, kuasa gelap, adi banci, enda banci ka si peseh nandangi kerina kita kekelengen Tuhan. Mari dage kekelengen Tuhan, si ngenca Tuhan memilih. I ja kepeken si ipilih Tuhan e me Daud, si sangana ermakan biri-biri, janah la ia ikut ku bas lakon persembahen e. Ia sekalak anak perana si mejile sehat, janah nina Tuhan man Samuel, "Enda me kalakna, tangkuhkenlah ia." Ate kami kekelengen Tuhan arah renungenta enda enggo sieteh maka sura-sura manusia ras sura-sura Kesah Si Badia berbeda kap. Adi sura-sura manusia teridah i bas kegeluhen si dem alu dosa. Adi sura-sura Kesah Si Badia ikuasai Kesah Si Badia teridah, i ja kita berhikmat i bas kerina ndalanken bagi si ngena ate Tuhan, dem alu keleng ate. Keleng ate la lit i je ate nembeh ntah pe dendam. E maka genduari kekelengen Tuhan, kegeluhenta bagi sura-sura Kesah Si Badia si perdameken kegeluhenta, terlebih-lebih i bas kita ndalanken kerna si enggo terlaksana i bas sidang sinodeta. Gelah banci pemeliaran Tuhan erdahin, janah kerina si idalanken kita guna nehken sura-surana. Tek kita, kerina peserta sidang majelis sinode, e me persuruhen Tuhan. E maka kerina si icakapken ras si jadi keputusen pe, enda kerina erpalasken sura-sura Tuhan. Mari sitotoken, gelah ersada kerina arihta ndahikenca. Sitotoken pe kerina perdalanen i bas gerejata GBKP enda, seh maka kerina meteruk ukurta, janah ngasup kita ngkuasai dirita, ersembah kita man Tuhan, janah teridah pe tetap Kesah Si Badia ngarak-ngarak pelayanenta. Tentuna erbage-bage cara Tuhan milih kita manusia. Tapi enda menyadarken kita, segelah kita meteh maka Tuhan milih kita labo erkiteken dirita si hebat, sempurna, tapi tuhu-tuhu erkiteken sura-sura Dibata si atena isehkenNa arah kegeluhenta i doni enda, guna ncidahken kehadirenta enda sebagai anak-anak Tuhan. E maka mari siperdiateken dua jenis bunga enda. Si pemena bunga mawar, si tuhu-tuhu mejile. Pasti melala si ngena atena bunga mawar. Si peduaken bunga kencong tah pe bunga cinur. Mungkin piga-piga kita pe labo kerina kita nandaisa. Tapi kekelengen Tuhan, adi suruh milih genduari enda, kemungkinen besar banci nge enda buen kalak si milih bunga mawar. Tapi kinatana si lebih berguna si ipake i bas tep-tep kegeluhen, si teridah, si ncidahken tuhu-tuhu ernanam, e me bunga kincung tah pe cinur enda ndai. Ate kami kekelengen Tuhan, tetaplah kita meteruk ukur. Gia kita maun bagi bunga mawar si meherga. Tetap kita ngkuasai diri. Segelah i bas kegeluhenta gia bagi bunga cinur, gia maun-maun la gia bagi ukurta, tapi adi kita ernanam i bas keterpilihen Tuhan, ngasup kita ngidah uga sura-sura Dibata si jadi arah kegeluhenta. Ternyata keterpilihen Tuhan selaku anak-anak Tuhan la sia-sia. Baik kita sebagai mawar, tah pe bunga kencong cinur ndai, baik kita i bas pendahin pelayanenta, bage pe i bas kerina jabaten-jabatenta, i bas kegeluhenta si tep-tep wari, ku rumah, ku juma, ku kantor, ku sekolah. Terpuji gelar Tuhan i bas kegeluhenta, la sia-sia, sebab sipakeken i bas kita ndalanken kegeluhenta, milih kegeluhen si ndalanken bagi sura-sura Tuhan, labo sura-sura manusia. Dibata enggo mereken hikmat kepentaren man banta, sihargai kegeluhenta, guna banci ipakeken i bas kegeluhen ncidahken bagi si ngena ate Tuhan. Tuhan si masu-masu kita kerina, bujur, tetap mencintai diri sendiri dengan tetap mencintai Tuhan yang memberikan hidup bagi kita. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, i ja i bas pekan doa wari si pelimaken enda, ipersingetindu kami gelah ngasup kami tetap meteruk ukur dingen ngasup engkuasai diri. Ajarindu kami tetap, Tuhan, gelah i bas kami enggo ngaloken kataNdu, ngasupna kami ncidahken kuasa Kesah Si Badia arah kegeluhen kami, itadingken kami sura-sura perukuren manusia, seh maka terpuji termulia gelarNdu, Tuhan, i bas kegeluhen kami. Aloken kami kataNdu i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin.